Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарстатыл дзырдтой республикӕйы хӕлардзинады хӕдзары. Цӕгат Ирыстоны цӕрынц бирӕ нациты минӕвӕрттӕ. Уымӕн ахсджиаг у культурӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ хӕлар ахастдзинӕдтӕ кӕрӕдзийы хсӕн фидар кӕнын. Мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бон республикӕйы уазджытӕн бацӕттӕ кодтой чингуытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон равдыстытӕ. Мӕхӕдӕг куыд ирон адӕймаг, тынг хъыгагӕн у, не взаг, нӕ ирон ӕвзаг кӕй ӕрцыди хаст мӕнӕ уыцы номхыгъды хыгъдмӕ, кӕдоны хонынц вымиряющие языки. Мӕ мах ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ бацархайӕм, цӕмӕй не взаг уыцы хыгъдӕй дӕр райсӕм, стӕй ма йӕ хуыздӕр дӕр скӕнӕм, тыхджындӕрмӕ, цӕмӕй нӕ фыдӕлты взаг сӕфт ма рцӕуа, фӕлӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр дзы пайда кӕной. Дзурут, дзурут иронау, уый тыххӕй ма уый у не взаг, нӕ культурӕ, нӕ хӕзна. Одним из основных показателей сохранения национальной идентичности является сохранение родного языка, то есть чтобы представители той или иной народа могли читать на своем языке, приобщаться к историческим, культурным памятникам, которые достались нам от наших отцов и дедов. И наша задача, конечно же, в первую очередь делать все, чтобы мы могли вот прелесть родного языка, его все вот тонкости и всю его красоту передать своим потомкам.